Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya freedom fighter gurupor báiyain, gom asó né? Alhamdulillah, muiyó uggúa bicí nakis maincór bútore guru homa no matom, zettó mare cámil goijjé hísabe mataiyó forer. Baade alhamdulillah, murubbi ókkole bout hotábattára ókkol hoói aiyér. Beca beci hoiyé, beggún fúni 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 bout asé, aró kessú fúna no za, beci kilip laibe hísabe. Toi ziín niki Mok loi mili musolmanore maitto zadde hítara kessú no sini. Añára decór mazé homse hom goru mucé, goru mucé maájja óile sini. Aiyóre girós ainto dokanot maájja maájja luçi táki. Kuráye homse hom házi noóile arail óile sini. Bel góle giyé kurá beggún arail ma góle goi. Toi añára decór Mok farar mazé hodún cúor fale de, cúoror arail ekkán bicí fúñçe fúñçe bicí giya mikká. Cúor zodi eri dile honódin arail no góle. Ar mikká de ere luçi táke goi. Buijjó né? Toi RSO wala zodi iín cúorottu aró obottor manúic iíne koumoré no sini. Goru mucé to maájja sini, kurá asé to homse hom arail sini, RSO wala hoóde íbaye koumoré dá no sini. Aijja zodi koumoré sintú, eéngoríyore añáturale baijja baijja háñçi sesa sesa gorí báñgi no faittó. Eéngoríyore kafer ókkole musolmanor uggúa maiyafua bóle eéngorí azai baccá mazé laijjé hoilé kafer musolmanor gaar kec beggún bóñrottú luwai zommo cá héen no. Eéngorí musolmanor zulúm gorí aiyé de maa bóinaindóre. Eé? 2012 lla tá e kissíng goródde yá, adda Mok bagi zikka zaikka 800, 900, 800, 800, 900 maiyafua loi zargói hoóde iín RSO walattú gaar kec uwá noódde no né. Maájja no siné de uwá. Koum no siné de. Koum no siné de hítarare duwá háttú zodi hanor mazé duwá háttú duwá muinna muinna añárar decór mazé folá mari mari moris sara lagai de, moris sara fañs uile zodi golai dile óte inottú no golibó ar. RSO walar babut ar kessú gurúfor mazé hotábattára no hoiyó ar, báiyain, hánnattún galgán borbar noiddo. Ziín niki añára báiyain, ziín niki koumolla ham gorér, nizor maa bóinaindór sukór faní fusibálla ham gorér, ítaralla hámica ze zendilla faré endilla dua goró, thiañye faró, foicáye faró, zettó mazé zai no farir añára baár decór mazé. Foicá horilé fari, thiañ homse hom dua gorí fari, tarálla hámica fañs ottó nomazor mazé dua goró. Befaida hotá hoóiyoré hánnattún thaimman borbar noiddo. E RSO walar hotá hoóde tuñí zikir goillé te añára Allar dorbarot mane bout faida tákkim báiyain. Tuáñra keskes ódde fúnir, kilip fúnir, RSO wala en goijjé, on goijjé, on goijjé. Iín hálla gorédde. RSO wala gorédde hálla. Nizor ki koum basaibólla, naki nizor koumoré mari felaibólla. Iín gorédde hálla. Toi Bangladecór mazé ek gorá cánik RSO accíl foóila. Ítara zehón edún fuain biyai no fare. Fuain ún giyé hontú? Añáráre Borma hókumote lorar, haçer, marer, ehón one zappore zappore ekule farai aiyé, foran basaibólla. Ekule farai tóddo hom faiyé, dhail di luthi di zehón hái faijjé, taráttu power ar dhoilla ói giyói. Buijjó né? Hoóde no, ya, ze gánottu far goráiye ekule aiccí, koum unoré lo. Mog no maijjó, musolman maro. Eho hoiyóre fuain, Ín kemottu rifuzi giyé de, rifuzir bafó asé, maiyó asé, báiyo asé. Tarár fuain no eçe golai diyé de. 40,000, 50,000, komandar bonibólla, DS bonibólla, hoói golai diyé de musolmanor maribólla. Tuáñra halla bafo de arekka buzó só báiyain. Tará dhoóñr óibolla, cílla óibolla, fuain eçe golai diyé de no, na háilla moloi uggúa yó hoiyé de no fúnila né. Ó bazil, tuáñrattú maf sai, añár fuabaré raáil mari bola zori giyé. Toi tui fua biyá keéngorí ibá bola zori zadde fua ibá keéngorí biyá óiyos? Ibá tor fua no eçe giyé de, ar tor fua eçe giyé de giyé, honó ek din dui din de no. Hom mazé 2 mac, 3 mac tate training diya no fore. Tui hóbor dile kiyá no aiyós? Tui aró hoódde, añáre de asé ekkena gorí mora uwa dahá, toré mora daháito, tui jahannami uggwar keéngorí daháibo toré. Tui hon moloi óiyos de. Moloi óile fua ibár fua tui zante félon no accíl né, añár fua loi zai no faribi. Hon no accíl né. Tui bái, ende keskesar, keskesar, zola en gorer, on gorer, on gorer. Ín honíkkare honíkka hoibór nái né, ó báiyain. Rifuzir kemot manúic kaçer de, ín honíkkare honíkka hoibór nái. Kiyólla nái de? Ontú de asé, eçe baár de, baár kúla asé de manúic une, ó baázi, en no goijjó, one keskesar foran de félan né. Óde, óde tará dhail di, tel di bát háiyore baade fuainor óde ar sura der. Ar baade óde de foran der goi hálor mazé bácer. Buijjó né? Tui hálor mazé bácer de bela dhail de, dhail de tel háiyore ín ozor no de no bácer de. Koum ibáre aró gom gorí fiça foribó. Gom gorí fiçí, zari zuriyóre luwa zen baijjaiyóre istil bana, baijja zari zuri félai baade istil ziyán bonibó, yían haz goríbo de. Zindigit fuisá no amade de hodún koum asé. No buzó? Beci hodún tabbigiri goijjé, azana maincór fuain asé. Íne tabbigiri gorí ar fuain unore loi zaiyér, uti fuisá zehón 10,000, 20,000, 30,000, 40,000 zehón rate dekké, hóde baade eçe goli goi. Koum mori zargoi, ítare maijjé óile añáre keén goríbo de íte yían zane né. Óte, ite mori giyói, dhoóñr accíl hóde ar usúre ite mori giyói, accíl um berec gorí de félaiye. Ontúlot tabbigiri gore, tabbigiri gore, tabbigiri gore, farar mazé tabber gore ken honó fura no de, yían tabbigiri goijjé de añáre dahá diyé de, itar gore ken fura no de, yían honó fura no de, lekké de asé né báiyain? Asé né honó? Ar de asé, ite de asé, engori ore de asé, añárar faida goijjé, itar maa boin no haçi ore rakí. Honó asé né? Ín kessú no. Ín tofóbor alamot óiye de, ín de loi za báiyain. Ki de moloi ókkol óite, mastor ókkol óite, murubbi ókkol óite, ba juan óite, buro óite, bekkúne mara gorér de báiyain, yían no goijjó, no goijjó, no goijjó. Honíkka maner né? Yían só. Honíkka maner né? Fuain un de feçar de no ne, te tará Bormáttu aiccé de foran basaibólla. Amattú foran dibólla kiyólla golér? Ín firingor nan óiye. Goru eçé, añárar eçé, Saudi Arab mazé mijjara asé de, mijjara mazé zamal ek sang baniyére. Uggúare doraiyére kuçer, ar une ker hár. Te zodi eddúr zainto, uite ker háito né, dori siri fari zair fari no zaito né. Yó mamala endilla. Ontu ore kúb maredde deker, bácedde deker, haçedde deker. Tarforó eçe golér goi. Buijjó né báiyain? Edún ki RSO ola hon edún fuain beyé de no. Bekkún kemottu goille de fuain. Ekkán ham goró goi báiyain. Duniyait uore ar kessú hoibár nái né. Ekkán ham goró goi. Eçe keme keme añçi añçi har har fua RSO mazé goille lestíkan ekká lou goi. Lestíkan loi, fuainttu de feçáiye fuicálla. Ín eddin isab uçíbo, baade tóile Bangladecór mazé Bongobondhu thakkíl dóa, engori zehón thakkíbo, toi ot faibo. Há? Musolmanor feçe to hoda, añí biyai dibe ki musolman? Musolman, tui musolman biyaile kolma olar fúañti ena táibo, Yahudi Nasarar fúañti ki? Yahudi Nasarar fúañti keéngori lorai goittó zor? Ar ze naki de feçar, íte ze musolmanor hátar sudda nai. Íte Mogor uddú age giyói. Buijjó né? Íte edún kúni gorái faredde no né? Allaye Kuranot báñgi báñgi zora zora gorí hoiyé de no né? Uggúa manúic kúni goillé mamala hondilla óibo de. Ítara hoó dóra aní goijjé fán lage só sai. Há? Guraró mari félar, buraró mari félar, dhoóñró mari félar, moloiyó mari félar, mastoró mari, kessú no sar. Mari félar de zalem boinné de no né. Áttura loiyóre ze náki maijjé, maijjé de manúiccúa, ze manúiccúa mori giyé goi, átturar fiça hái. E manúiccúa de añár cúddor fúto bóinor ziyót zamai. Uggúa maincé zeénna hoói ailó de hondilla, hoódin Kuinnafarar ikkar manúic thiañ dibo hoiyé ar, yá hoódun neeliló de dekílam. Ibá manúic ibá dúmmair, Emaifarar, baade asé ibár bou óilde dúmmair. Te en gurúfor mazé ebbare gom gom molo oinnan gorí gorí hotá hoói, keén cúndor gorí hoiyé, tattú bou duwá asé, thiañgún añáre do, aññí cúndor gorí áte áte zai diyum boi. Do lombor ibá lo. Keén cúndor gorí háibe diyum buzái diyé. Te aññí hoiddé bái, ibá manúic óilde de Emaifarar, baade asé eçé ibár cúddor de asé, manúic ibár eçé de hála uggúa asé yá. Ódor mazé ibá hoddé hoddé hañdá haindé. Te zibá náki maiya, ei, te biyá goijjé, biyá goijjé ibá cúddor fúto bóinor zi. Dúmmair mori háñte boro halur zi. Halur ziyor zi. Toi eçé edí misá hotá hoiyóre uggúa fet falibólla bóli edí misá hotá hoiyóre bái tákibo, engori manúic baade buzí sóna hálottan. Zeén, zetó buzáiba, etó buzí zaibi. No buzár mazé zodi fiçát tákile tóile buzí zaibo fán lager. Yián sóna, Bormá mullukor mazé ontú militariye marer, ontú de asé Mog bagiye marer, eçé ki gorer, oçé Aliyakin asé, oçé de asé Mog bagi asé, oçé militari asé, ezzon ezzon tabbe giri félai fare né sóna. Tabbe giri félai fare né sóna báiyain. Iín añárar hásolot. Uggúa maincé hoiyé, tuáñra hoçiyar? Hoóde Bormar. Toi tabbe giri gorós né no gorí te, tui ki Bormaiya? Kiyar uçá? Enka hoiyós. Hoóde Bormaiya hoóde tabbe giri gore. Tui Bormar no, tabbe giri no gorós buli ki hoiyós? Hoór uggúa burá manúic háilla añáre hoiló de. Toi báiyain, ebbe ninci óite óite hoddúr tui giyói hoiyé. Onorá buzí faijjó bóli tháijjo, aññí duiyór hotá hoilé bordac nuwái. Onorá de asé, tui kéma sai, añáre de asé, ekkána gail sail no diyó. Onorá zodi añár hotár mazé duk faiyó de, onorá bekkúnottú maf sai, onorá de asé, añáre ekká maf gorí diyó.